إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم مع أهل بيته الكرام، خصوصا إلى الشيخ عبد الوهاب الشعراني. شيء لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Alhamdulillah, kemudian kita meneruskan kembali mutalaah kitab kita, yaitu halaman 31 yang nomor 3, yang judulnya adab membaca Al-Quran dan berdoa saat ada seseorang sedang sholat. Nah, jadi membaca Quran ataupun berdoa itu ada adab-adabnya. Artinya kada sembarangan kita ya, kalau ada adab-adabnya. Perlu kita ketahui bahwasanya membaca Al-Quran, misalnya berdoa dan berzikir, itu termasuk ibadah yang paling afdal dan pintu mendekatkan diri tercepat kepada mendapat rahmatnya Allah, yaitu bacaan Quran, berdoa, dan termasuk kita berwirid. Berwirid apakah? Atau berzikir termasuk aja juga itu di antara jalan tercepat untuk mendapatkan rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu di dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Nabi, afdalu a'mali ummati qiraatul Qur'ani nazaran. Ujar Nabi, paling utama amalan, yang paling bagus amalan umatku adalah membaca Al-Quran dengan melihat. Ya, mudah-mudahan kita lah diberi taufik dan hidayah oleh Allah. Mudah-mudahan kita kawa juga bisa membaca Quran. Mudahan anak-anak kita bisa juga membaca Quran. Mudah-mudahan cucu-cucu kita mudahan termasuk orang-orang yang bisa membaca Al-Quran. Karena yang paling utama jar Nabi amalan umatku itu yaitu membaca Al-Quran. Mudah-mudahan ya, kalau mun HP kita nih tak buka terus bang. Tapi kalau Quran, nah bisa tuh kada terbuka sehari nih. Ya barang berapa ayat kah? Seayat kah? 7 ayat kah? Mudahan-mudahan kita diberi taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi kita belum lagi membahas tentang kitab itulah, membahas yang lain dulu. Nah, diriwayatkan di dalam kitab Ta'limul Muta'alim, di situ ada cerita nang nyata
yaitu Syaddad bin Hakim itu pernah bermimpi bertemu arwah sebagian temannya, teman kakawanan Sidin yang telah wafat. Lalu Syaddad bin Hakim tadi batakun lawan kawan yang sudah mati tuh. Apakah yang engkau jumpai yang paling berguna di dalam kubur? Kemudian kawan Syaddad bin Hakim tadi menjawab, yaitu membaca Al-Quran dengan melihat. Nah ya kah? Jadi Quran itu kan kita melihat bapahala, betul membalik tangan kita pulang nang bapahala, muntung kita membaca bapahala pulang muntung kita. Ya mudah-mudahan ya lah anak kita, cucu kita berataan tuh. Makanya ulun bangga benar melihat di media sosial tuh lah. Orang nang Tuhan yang itu nah masih aja belajar Iqra, bang ada apa-apa tuh. Bah bangga benar nang umur 50, 60 Sidin masih aja mau belajar Iqra. Nah, jadi amalan yang paling bagus itu membaca Al-Qur'an. Kemudian membaca Al-Quran, ini kita mulai membahas sudahlah. Membaca Al-Quran, berzikir, berwirid, dan berdoa. Ada kalanya kita disuruh banyaring, ada kalanya kita disuruh bagimit. Rupanya ada adab-adabnya, kada sembarangan kita membaca Quran tuh. Ada kalanya disuruh kita bagimit, ada kalanya kita disuruh banyaring, berzikir atau berwirid tadi. Di antara syariat yang disuruh banyaring, misalnya azan, ya kalau azan tuh kada kawan kada nyaring orangnya, menggemet kada kawa, Allahu Akbar, Allahu Akbar, kada datangan orang ya kalau, atau orangnya lamah kada kawa juga, Allahu Akbar, Allah kada kawa juga nih itu dipakai. Tentu orangnya harusnya nyaring azan tadi. Nah apalagi nang disyariatakan qomat disuruh juga kita benyaring. Nah jadi azan lawan qomat, bilanya kita qomat itu dilajui sedikit. Dilajui. Ini azannya lawas benar. Sebilah rokok belum tuntung juga lagi. Ada pian kayak itu. Jadi nyulung kan hendak madahkan bang ya kalau di mana? Sebilah rokok, rupanya sini mah ayak bener. Sebilah rokok ada tontong aja lagi ajan, kasihan nang mahadangi. Karena bilanya qomat itu dilajui sedikit. Misalnya ajannya Allahu Akbar, Allahu Akbar. Misalnya ya kalau jadi bilanya qomat dilajui sedikit. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dilajui sedikit. Jangan disamakan lawan azan tadi, makruh kini hukumnya menurut fikih. Ya kah? Makruh hukumnya qomat disamakan lawan azan. Jadi bilanya qomat dilajui sedikit. Nah fikih itu nang maaturnya nang kaitu. Nah apalagi disuruh banyaring membaca takbiratul ihram nang jadi imam ya kalau Allahu Akbar. Nah, cuma niatnya berzikir. Perlu tahu juga itu yang jadi imam. Kalau niatnya memberitahu orang, batal sembahyang imam tadi. Batal sembahyang imam. Jadi kada sembarangan jadi imam nih lah. Kada sembarangan. Nah, ini berat jadi imam nih pian. Ini berat. Nang takbir intiqal ta sami'allahu liman hamidah, niatnya berzikir tak Allahu Akbar, berzikir pulang niatnya. Bila imam dari niatnya memberitahu aja sebuting batal sembahyang imam. Nah jadi berat lah jadi imam nih bah. Jika kau ada nang lain ya jadi imam nih ya kalau. Makanya ujar guru aja kebiasaan di imaman ini miring nih, ini miring sebelah situ ya kalau. Ini berat tuh nah. Ya kalau. Pon? Iya, ini miring kebiasaan. Culi hati guru.
Guru siapa? Abah Guru Juhdi berkisah guru cantung. Guru cantung tuh orang tua wali kalau Kota Baru lah. Nah, waktu di sekumpul sidin kan orang tua lalu disuruh jadi imam kamat orang nih. Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sekalinya baudu sidin. Baudu. Kenapa? Artinya kada hendak jadi imam. Berat. berat. Makanya di imaman kebiasaan langgar kah? Pasti miring kok. Berat jadi imam. Menyak ada lagi darurat ya paksa aja sidin tadi. Darurat sipil paksa saya seorang aja lagi dah. Seberataan lang kada ada lagi kayak Pak. Namun kada hakon jadi imam berataan kan jadi sembahyang berjamaah pulang ya kalau. Iya. Perlu juga tahun nang jadi imam talbiyah haji umroh benyaring juga tak? Ya kayak itu kalau aja. Labbaik Allahumma labbaik. No benyaring tak? Kata kau pang bagai gemetan. Nah jadi ada syariat itu nang disuruh benyaring. Talbiyah tak? Jadi imam subuh rakaat pertama kedua benyaring. Jadi imam maghrib isya rakaat pertama disuruh juga benyaring. Nah apalagi jadi imam Jumat disuruh juga benyaring. Tapi bahanu ada juhur kada ingat lah. Kada ingat sidin Bismillahirrahmanirrahim. Kayak apa aja? Umpati aja kada apa-apa. Keganangan isya kah sidin tuh ya kalau. Ya tahilah hilap ya sidin. Nah. Sama lagi nang apalagi nang disuruh benyaring. Takbir hari raya. Ya kah? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah ya kah? Cuma ujar guru, itu jangan ditambah-tambahi lagi. Nang walau karihal kafirun. Cukup ingkas itu gen. Kenapa? Jadi ingkas itu Nabi nang kayak itu. Iya kah? Kebiasaan ditambahi kalau walau karihal munafiqun. Jahe. Walau karihal musyrikun. Jalan lagu-lagunya. Jangan ditambahi lagi nih itu. Walau karihal kafirun. Enggak situ cukup aja sudah. Di masjid anu tuh pang gunol bener masjidnya jangan dituruti ya kalau pun kita kayak apa kita pikir itu pang jangan menuruti masjid mana pikir nang kayak itu pang sudah kita jangan ditambah-tambahi jar guru nabi nang kayak itu sudah jangan ditambah-tambahi nah ya kah apalagi nang disuruh benyaring nih pengajian ya kalau kayak apa kita menulun begimet ya kalau Bismillahirrahmanirrahim mendengar lah pian. Alhamdulillah kita kawa pasti benyaring. Ya kalau nah disuruh benyaring tuh pengajian. Yang benyaring nih jegin lah ada aja banota salah habar bulik. Ujar guru keledai haram pada ngarasidin nang apa? Kaladi haram ya nang ditabas sidin habis keladi di belakang rumah. Nyata tuh sudah bemik, sudah jelas gurunya. Bagamat, iya ada jantan salah habar. Ujar guru tulisannya kambing, inya tuh tulis kumbang, tertulis kambang, tak salah kok jadinya nyaring tuh sudah. Apalagi gemet. Nah jadi majelis kan disuruh Jepang benyaring lah, disuruh benyaring juga tuh. Kemudian kita baca kitabnya lah. Nah 15 menit sudah, belum kita baca lagi. Nah, jadi nomor 3 itu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, ya Aliyu, ujar Nabi, la tajhar bi qiraatika wala bi du'aika, haitsu yusallin nasu, fa inna dzalika yufsidu alaihim salatahum. Artinya sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, hai Ali, ujar Nabi, janganlah kamu mengeraskan suaramu ketika membaca Al-Quran dan ketika berdoa di saat orang-orang mengerjakan sholat. Sebab hal yang demikian itu
dapat mengganggu sholat mereka. Nah jadi jangan kita lah. Misalnya nih, kita nih sembahyang berjamaah sudah, bawirid, beimbai sudah juga. Misalnya ya kalau misal nih, tuntung sudah, imbah tuntung tuh kita mah hendak membaca Quran kalau saurangan, masjid kah, membaca Yasin kah, nyaring kita ada orang nang sembahyang dihiga kita disuruh jar Nabi kita menggemeti. Kenapa? Kalau pindah inya terganggu gara-gara kita nang nyaring tadi. Walau padahal kan membaca Quran bagus toh. Bagus membaca Al-Quran. Tapi seandainya dihiga sembahyang ini terganggu jar Nabi jangan nyaring. Kayak itu jom baca doa. Kayak itu juga ya kah? Nah jadi bagus saya istilahnya tuh lah. Jakanya kawa pang lah, mudahan kita kayak kawa menurutin yang kayak di sekumpul ya kala, nang kayak udah abah haji itu kan jadi kompas kita ya kala, jadi tujuan kita tuh umpama kita mengadakan majelis ta'lim limbah isya kah atau kita bersalawatan atau berzikir, bagusnya tuh jam 10 kita tuntung sudah kayak itu nah. Nang bagusnya tuh sebab kita di Banjar ini pinanya pang lah jam 10 tuh pinanya istirahat sudah orang. Nah orang sudah begawi seharian, kesian kita. Lihatnya kayak Abah Guru Juhudi itu ya kalau Sidin bilanya malam Sabtu aja itu hipian. 9:30 sudah aja Sidin. Malam Sabtu di rumah Sidin. Ya kalau limbah isya pengajiannya bilanya 9:30, sedang aja sudah Sidin, sedang aja sudah. Nah mudah-mudahan ya kita ya kalau nang kayak itu tuh. Lain modelnya majelis kita tuh di tengah hutan situ nang kayak ada Habib di gambut tuh rumah Sidin di tengah hutan. Di higa-higa ini kadeda ayo Sidin sampai jam 12 kan jadi masalah. Namun kita majelis kita di tengah orang banyak nih acaranya limbah isya jam 10 tuh sedang sudah kita istirahat sudah. Nah nelayan orang bemeerat nang setahun sekali ini itu kita kan istilahnya penjaga kita tuh bijaksana juga jangan nyarik-nyarik sampai jam 11 aja. Itu setahun sekali orang bemeerat, orang bermaulid ya kalau itu kan wajar aja setahun sekali harus dibahas lagi sampai jam 11 nang setahun sekali. Ini kan acara kita rutinan mingguan yang ini nah. Jam 10 tuh sadang aja sudah. Lawan nang kayak guru-guru kisah nang kayak guru Seman Mulia kan paman guru sekumpul tuh. Sidin bila ada acara nang ganal tuh di Martapura. Menurut kisah lah guru juga pernah mengisahkan tuh. Jar Sidin bilanya diiti almarhum guru Padang paman guru sekumpul hari perak jam 10 Sidin bu undur burit Sidin bu undur burit hilang tuh kada ketahuan aku Sidin jam 3 bangun pulang. Nah itu bang masalahnya. Nah jadi kita sesadang aja ya kalau lah. Nah kemudian lagi jadi itu omon kita di masjid. Kayak pajar nang kayak kita kebiasaan kita di sini benyaring lah Mbah assalamualaikum warahmatullah pasti la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli syai'in qadir. 10 Allahumma ajirni minan nar Allah tahu Allahumma ajirna minan nar. 7 benyaring sedangkan orang ada sembahyang nang sembahyang berpikir ya kalau tuntung akan dulu imbah tuntung hanya seorang sembahyang sunat memang kayak itu sudah kita di sini di Banjar ini kayak ini bang sudah nang mana bagamat ada aja dalilnya juga imbah tuntung salamnya bagamat ada kita kebiasaan kita di situ ini imbah tuntung salam beimbai dan kedua-duanya itu ada aja sudah dalilnya kita nang benyaring ada aja dalilnya juga jadi jangan bakalahi. Nah itu aja kalau pian disuruh jadi imam misalnya di manakah ujar nang panitia bila imbah tuntung begemet jalah begemet ada apa-apa udah jadi masalah. Namun kita kayak di sini benyaring kita mengitihi nang kayak apa kebiasaan orang di situ kita turuti adab masing-masing di sini ujar juga kena ada dalilnya lah kenapa jadi benyaring jadi kita ada dalilnya kan nah adapun berzikir benyaring nah itu lebih afdal lah padahal ya kak bawirid benyaring itu lebih afdal daripada bagimit. Kenapa? Karena berzikir benyaring itu lebih mengeluarkan tenaga. Bujur kalau la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah
lain nang la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sedikit ya pahalanya. Kenapa? Nang nyaring tadinya itu banyak tenaganya keluar. Ya kalau amun kawajar guru hantu pakan nang terakhirnya tuh di dada kiri ini nah. Supaya nang hantu setan nang apa nang di dada kita ini keluarannya la ilaha illallah. Pokoknya kesini habisnya la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ke kiri ini kan di sini besarangnya setan tuh nah. Mudah-mudahan ya kalau hantu pakan ke kiri sini nah. Nah kayak itu tuh. Jadi cuma nang banyaring ini pulang bujur-bujur aja kalau cuma kayak sidin ini bahan kasihan dia pang mengantuk subuh sidin padahal sidin hendak ke Jepang nang bersemangat dah tak ada mengantuk sidin la ilaha illallah la ilaha nah jam tuh mengantuk sidin jangan bilanya tukang pimpinnya nang kayak itulah berarti jamaahnya guringan tuh pemulaan nyaring do la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ambas tengah-tengahnya tuh bisa tuh la ilaha illallah la ilaha illallah kini pak ajut bilang sidin la ilaha illallah aja sidin ya kah nah jadi lebih abdal nang banyaring tadi ya kalau cuma nang membaca zikir ini diperhatikanlah yang kita perhatikan benar waktu kita nang ya latifu ya kafi nah kan ada kalimat la ilaha illallah kalau lah nah hanya di tengah tuh nah, hati-hati jangan sampai tercuntan alif jadi nang kayak ini bacaannya la ilaha illallah la ilaha illallah kebiasaan kita keasikan di lagu la ilaha illallah tacuntan alif tak itihi kenalah bulik di rumah masing-masing itihi nang hanya nang di tengah la ilaha illallah itu handap jadi jangan la ilaha illallah la ilaha illallah jadi handap gitu la ilaha illallah la ilaha illallah kayak itu caranya ya kan hati-hati tuh jangan sampai terpanjangkan alifnya tadi lawan yang kita benasit nah tuh hati-hatinya lah bagus benasit tuh ulun ketujuh benang orang benasit tuh padahal ketujuh cuma hati-hatinya nang tengah tadi juga ya kah la ilaha illallah tacuntan alif tak malah kalau jadi pahala la ilaha illallah padahal itu pendek nang bujurnya la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah hak tengahnya itu jangan sampai dipanjang nah jangan dipanjang itu perlu perhatian benar kita itu perlu perhatian nah apalagi nah kan kebiasaan kita di sini menyaring lah bewirit benyaring ya kan tergantung masing-masing langgar ada nang begemet ada nang benyaring nah lalu kita nang sebagai imam nang memimpin nang ini nah nang memimpin wirid nih harus ada niat harus ada bisi niat amun niatnya hendak minta puji nyata-nyata pangria sudah ya kalau jadi ujar guru melajari dahulu melajari apa bila kita bewirid benyaring tuh niatnya satu supaya orang mau ikut ya kalau supaya orang mau ikut supaya kita selamat nih nang kedua supaya orang bisa nah ini itu jadi kita benyaring nang la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wal hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli syai'in qadir supaya orang mau ikut supaya orang bisa terkadang kita ini bisa lah bewirid itu terkadang kada beristilah menghafal ya kalau umpat aja soalnya umpat timbul hafal aja nah itu niatnya tah jadi niat kita benyaring bewirid atau bajikir tadi supaya orang bisa supaya orang mau ikut nah ya kah timbul bisa jadinya amunnya beranayan aja cuma kita kada menyalahkan orang beranayan lah assalamualaikum warahmatullah assalamualaikum warahmatullah bewiritnya begamatan masing-masing jadi juru orang nang hanyar insap apalah dibaca imam je imbah tuntong nih
Menakuni orang dihiga jadi dihiga udah nyari insap juga nah apakah dibaca kada tahu juga ngalih jadinya ya kalau jadi bagus benyaring juga bagus benyaring jadinya bisa kena berwirid juga nah mana dalilnya coba nyaring nah kita kada hendak berdebat lah kalaupun kita nih kita merasa bujur nang nyaring nih nah kada hendak nah itu pianlah cari jadi Google adalah kalau lo berdusta wih ini zaman modern cari hadis Bukhari nomor 805 ya kan atau hadis Muslim nomor 583 di situ ada Ibnu Abbas berkata anna rafa'as sauti bidzikri hinna yansarifu annasu minal maktubati kana ala ahdin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ujar Ibnu Abbas berkata menyaringkan suara pada berzikir setelah sholat wajib telah ada di masa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada hadisnya nih, hadis Bukhari Muslim nih kada ya kalau ada ambilannya kada kau dibahas lagi sudah tak. Nah, ya kah? Nah, ada aja ambilannya tapi orang nang begimit kita kada menyalahkan juga biar hanya begimit. Ya kah? Nah, itu tah. Ada aja dalilnya kita penyaring. Nah, cuman yang penting tadi mun orang sudah tuntung sembahyang, tuntung sudah beirit, wirid beimbai tuntung kita mun kita hendak sembahyang sunat tuntung akan dulu. Atau mun kita sudah 4 sembahyang tuntung sudah berwirid lalu kita hendak membaca Quran ada orang nang datang hanyar misalnya kita seorangan juga memimpin orang kada juga seorangan membaca Yasin ada di higa orang hanyar sembahyang gemeti nah kayak itu caranya gemeti kita berdosa kena timbul ini sembahyang kada husuk 3 ke 4 kah ke 3 ke 4 kah jinya ya kala 3 aja genjinya nyaman lakasnya ya kala gara-gara kita nyaman lakas tuntung jinya 3 aja gen ya kalau padahal bilanya 3 4 toh ambil 4 padahal nyahanak lakas gara-gara kita jadinya nah kayak itu tah jelas lah nah setengah jam sudah lah nah jadi minggu yang akan datang bagus pulang menjelaskan tentang zikir sebelum fajar sebelum matahari terbit dan sebelum matahari terbenam. Nah, amun orang tuh berzikir pagi sore makanya kita di sini ya kelak berzikir kalau biar sedikit kita di sini nih bimbai kita rancak mbah tuntung sembahyang subuh lalu bertahlil aja tuh la ilaha illallah barangnya 33 ke 66 kah supan Tuhan kita menyiksa di akhirat supan je Tuhan aku menyiksa orang nang berzikir sebelum terbit matahari kena sore-sore pulang jam 6 di rumah tuh nah bawa berzikir barangnya 33 ke 66 ke 100 la ilaha illallah mudahan kau malakan lah mudahan tuh ujar Tuhan bila orang nang berzikir nang kayak itu nah sebelum terbit matahari imbah tuh sebelum terbenam matahari aku supan menyiksainya kena hari kiamat maka dari itu kita di sini kalahan orang bahari itu ada aja dalilnya mang yang tuh kada sembarangan di langgar-langgarnya ada dalilnya orang tuha kita bahari. Jadi kita berzikir dulu hanya Allahumma sholli ala berzikir dulu karena di situ ada fadilah dan kelebihan wallahu alam bisawab ya kah ini ada jamaah kita nang garing yaitu anak bini Kai Bambang ya lah nang rancak sidin haji siapa tuh Haji Iril nah sidin sembahyang berjamaah terus rancak tadi bisa kada umpat nih garing nih sidin nah kita doakan mudah-mudahan sidin disehatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dipanjangkan umur di dalam taat dan ibadat dan mudah-mudahan kita sebarataan juga disehatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan mudahan kita sebarataan dipanjangkan umur diangkat segala penyakit kita sebarataan ya kah mudah-mudahan toh berkat kita berkumpul di majelis ta'lim ini wa ala tilka niyah bisiril Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين يا
Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shaghara wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aktubis salamata was sihhata wal afiyata lana wa lil muslimina wal muslimat minal hadirin wal ghaibin ya arhamar rahimin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم الحمد لله لا حول